E wonnerschéine gudden Owend. Hei ass Télévisioun Steesel mat der Emissioun vum 20. Juli 2018. Dëst ass eis lescht Emissioun virun der Summerpaus. Eisen nächste Reportage ass de Young and Oldtimer Day zu Steesel. De véierte Young and Oldtimer Day ass och dëst Joer erëm vun der Sports-, Jugend a Loisirskommissioun vu Steesel organiséiert an der Zesummenaarbecht mat der Steeseler Gemeng. D'Veräiner, d'lokal Veräiner hëllefen hei beim Zapen, beim Gedrénksverkaf, beim sinn Eisekuchen gi gemat, gëtt Äerdbiersbol verkaf, sou dass mer awer e schéinen ronne Programm hei hunn fir d'Leit alleguerten hei. Voilà, Här Schank, ech géing Iech dann de Mikro ginn, fir d'Resultat duerchzeginn vun deemem flotte Concours do. An da kënne mer eis se och ukucke goen. Voilà. Villmools Merci, soe mir vun der Sportskommissioun, dass mir iwwerhaapt dat däerfen hei fir d'Gemeng organiséieren. A villmools Merci alle Leit, déi hei gehollef hunn. An ech kommen dann elo direkt zur Präisverdeelung. Bei de Motoen ass et d'Nummer 97, den FN M70. Den Typ ass dat. An dann bei den Trakteren ass et d'Nummer 69, den Allgäuer A22 vun 1955. Dee kann mat sengem Trakter, kann deen och, an och d'Allgäu déi gewonnen hu kënne vir bei d'Entrée kommen. Do hunn déi 5 Parkplaze reservéiert, do kënne se dann ausgestallt ginn. Bei den Oldtimer ass et d'Nummer 50, de Cadillac Serie 62 V8 vun 1942. Bei de Youngtimer ass et den Nummer 47, de Peugeot GTI 205. A bei de Custom Cars ass et d'Nummer 4, de Ford Model A Pickup. Hei ass mäin Allgeier, Modell 1950, hunn ech kaaft an den nonzeger Joeren fir e bësse Suen an du alles tiptop an d'Rei gemaach an 't ass een mat der beschte Stécker deen ech hunn an esou rullen ech heiansdo gären dermat, ass ganz flott. ganz vill schéin Autoen hei an et ass gutt besicht. Vill Leit sinn och hei an et gëtt gutt ze drénken, z'iessen. Dat heescht eng super Plaz fir hei ze sinn an ech freeë mech schonn op déi nächst Editioun. Et ass eng beléiften Traditioun, de Mammendagsconcert am Schlass zu Heeschdref. Gudde Moien, léif Schwësteren, léif Bewunner vun der Maredoc, Här Rossi, Här Marchetti, Dir Dammen an Häre vum Steeseler Gemengerot, Dir Dammen an Häre vun der Commission culturelle vu Steesel, Madamm Presidentin vun der Harmonie vu Steesel, léif Mammen, léif Leit alleguerten. Ech si frou, Iech all am Park vun de Schwësteren hei zu Heeschdref kënnen ze begréissen, fir zesummen op en Neits den Dag vun eise Mammen, also de Mammendag, ze feieren. Andeems mir dëst Fest feieren, wëlle mir zesumme speziell un all eis Mammen denken. Un d'Mammen, déi hei ënnert eis sinn, un d'Mammen doheem an awer och ganz besonnesch un all déi Mammen, déi eis fir ëmmer verlooss hunn. Mir wëllen hinnen alleguerte gedenken, hinnen ee ganz grousse Merci soen fir all dat, wat si fir eis, fir hir Familljen an awer och fir déi ganz Gesellschaft geleescht hunn an nach weiderhi wäerte leeschten. Mir si frou, dass d'Gemeng vu Steesel, virop mam Buergermeeschter, dem Här Jean-Pierre Klein, an dem Schäfferot, dem Här Rossi an dem Här Marchetti, dësen Dag bei eis am Park feieren a mir soe Merci dofir. Merci och fir déi immens gutt Zesummenaarbecht, déi d'Maredoc mat der Gemeng huet. Ee groussen a leschte Merci geet dann och un d'Musek hei vu Steesel, déi eis dësen Dag mat engem schéine Concert wäert verschéineren. Am Numm vun der Maredoc wënschen ech Iech alleguerten ee schéinen, ech hoffen ee sonnigen a flotte Mammendag. Soen Iech Merci. Léif alleguerten, praktesch, mee awer och risikoräich ass et nom Här Reding ze schwätzen. Praktesch ass, well den Här Reding déi traditionell Héiflechkeetsformelen fir mech scho gemaach huet, dann ass fir mech kee Risiko méi, dat ech ee vergiessen. Merci, Här Reding. Geféierlech ass et, well den Här Reding och schonn eng kleng Ried gehat huet fir Mammendag. An dat ass ëmmer geféierlech, well wann hien déi nämmlecht Saache seet wéi ech, dann huet hien d'schéi Roll an ech manner. Loosse mer also eppes aneschtes soen zu Mammendag. Ech wollt iech just e puer Iwwerleeunge ginn, Wat ass dat Fest a wou kënnt et hier? Déi Fro ass am Fong och berechtegt, well haut mat dem gléckleche quasi Verschwanne vum Gebuerterisiko an eise Gesellschaften an och mat der geännerter Roll vun der Fra an eiser Gesellschaft ass noutgedrongen eis Verständnis vum Mammendag en anert ginn. Mee stelle mer och Saache kloer, Mammendag ass kee Marketinggeck, fir dass d'Commerçante vill Kaddoe verkafen an d'Restauranten Affäre maachen. Et ass och keng Idee vum Maréchal Pétain, deen 1942 dat Mammendag agefouert soll hunn. Nee, dëst Fest sicht erstaunlecherweis säin Ursprong an der Urgeschicht vun eisem Kontinent. Well an Europa, grad ewéi och an Nordamerika, feiere mer Mammendag am Fréijoer. Dëst ass e wichtegt Indiz betreffend den Alter vun dëser Feier, ass dach d'Fréijor ëmmer d'Erneierung vun der Natur, vun eiser Ëmwelt, also och vum Liewen. Logesch, dass eist heitegt Mammendag och an d'Fréijor fält. An eiser chrëschtlecher Relioun bestinn eng gutt Dose Mariafester, Woubäi d'Veréierung vun der Mamm vu Jesus och direkt a stellvertriedend eng Éierung vun all Mammen ass. Virun Christi Gebuert hunn d'Réimer an och hir kulturell Virgänger, d'Griichen, och am Fréijor dem Zeus seng Mamm, déi huet Rhea bei de Griiche gehéiert an Juno bei de Réimer, och déi zwee gefeiert. En anere Verglach, dës Kéier mat der heednescher nordeuropäescher Gëtterwelt, kann een och soe bei de Wikinger, do waren d'Gëttinne Freya an hir Duechter Hel, Hel, dat spéider eis Hell, déi Hölle ginn ass, déi zwee waren och d'Gëttinne vum Doud an hir Charge war et, déi Doudeg an d'Ënnerwelt ze begleeden, also och Mammegëttinnen. An och d'Basken am aneren Eck vun Europa haten eng Mammegëttin vun der Ënnerwelt. De Lien, de Link mat der Stengzäit ass elo net méi ganz wäit. D'Stengzäitgesellschaften, dat ware matriarchalesch Gesellschaften, also do war d'Mamm extrem wichteg. Logescherweis fannen d'Archeologen quasi nëmme weiblech Stengzäitstapelen. De Kult vun der Mamm oder de Fruchtbarkeetskult ass domadde kloer a Verbindung mam Fréijoer ze bréngen, wat jo och den neie Liewensufank ass. Erlaabt mer awer elo ofzeschléisse mat engem klenge ganz lokale Wénk. Do uewen um Stafelter, op de Walfer Héichten. No bei de Raschpëtzer, do steet e Kräiz, d'Kräiz vun der doudeger Fra. An 't huet en ale Brauch, dass een do kleng Äscht soll hileeën. Eng vun de méiglechen Erklärunge vun dësem komesche Brauch kéint och an d'Stengzäit zeréckreechen, well, wéi schonns ugedeit, et gëtt sëllege Beweiser fir ural Fruchtbarkeetskulten, déi logescherweis iwwer Fraegëttinnen duergestallt goufen. An et kéint e Brauch gewiescht ze sinn, déi prehistoresch Kultstätte mat Reisig, mat Reisig dohin ze leeën. Déi doudeg Fra kéint jo och eng Gëttin vum Doud gewiescht sinn, d'Liewe koum vun der Mamm an d'Liewe geet erëm bei si zeréck, wann et ophält. Fir eng matriarchalesch Gesellschaft, wéi se eben an der Stengzäit wor, eng ganz logesch Idee an de Krees ass domadde geschloss. An domadde kommen ech zur Schlussfolgerung, Mir feieren haut déi modern Versioun vun engem urale Fest, An och wann d'Perceptioun, Versteesdemech, vum Mammendag sech ännert, sou solle mer dëse Brauch dach net vergiessen. Merci un all déijéineg also, déi et erlaben, haut an dësem Park Mammendag ze feieren. A mam Bluesfestival gi mer an de Summer 2018. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, erhuelt iech gutt a mir gesinn eis erëm am September. E wonnerschéine gudden Owend alleguer. Merci, dass der zu sou vill komm sidd. The Heritage Blues Company on stage. Gilt Mario. Easy peasy. Thank you.